Ada danau air tawar di samping pantai. Halo. Jadi ini tuh air terjun tuh tawar, aliran sungai. Dan danau ini tuh asalnya pasir ya. Iya, pasir. Ini tuh pasir. Jadi ini terbentuk sendiri karena aliran sungai yang dari sana. Dan di sebelah sana, persis di danau ini tuh ada pantai. Pantainya yang bagus. Ini ada di mana ini namanya? Ada di mana? Ke air terjun Wandamui. Air terjun Wandamui. Mantap. Bersama Dokter Maria dengan Suster Elda. Oke. Nanti saya tunjukin pantainya ya. Persis di sana. Jadi ini air tawar dan sebelahnya air asin. Keren banget dong. Nah, itu pantainya. Jadi ini sungainya, ini pantainya cuy.